Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef wigi i tettheggi terbaɛt n la JSK i le championnat i d-itteddun, la Ligue 1, ara yebdun ass n 27 ɣuct akini ideg nella. Akken teẓram, la JSK terza ar Tunes, donc ass n 4 ɣuct, bac ad theggi dihina, terza ɣer wemkan umi qqaren Ɛin Dṛahem, di Lmezwir, bac ad tebdu le stage-ines n 12 n yum. Dinna, bien sûr, texdem l'entraînement kra n wussan dinna, ladɣa ass n 5, 6 ɣuct, umbeɛd texdem match amical ass n 7 ɣuct, deg unnar iwumi qqaren Stade Bourguiba, Hôtel Mirador face à l'ES Bouaouane. I terbeḥ 6 yiswiyen ɣer ulac. D un très bon score, xas terbeḥ division inférieure n Tunes, mais quand même, c'est une victoire d lɛali. Umbeɛd syin terza-d ɣer Tabarka, ass n 8 ɣuct, terza-d ar Tabarka, bac anda tewweḍ-d ar dinna, texdem match amical ass iḍelli. Donc, match amical ass n 9 ɣuct, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt iwumi qqaren CS Ḥemmam Lif. Donc, voilà, nettat terza ar dinna, deg umkan iwumi qqaren La Cigale Tabarka. Voilà, donc, le parcours pour le moment, d acu tettunṭrayni akka dinna terbaɛt la JSK. I lweqt ideg les réseaux sociaux heddren ɣef le mercato, ma ad ikemmel, amek ara ikemmel, wara d-awin, ur d-ttawin ara, teqwa lhedra ɣef Buɛaliya. Buɛaliya dayen yeḥbes i l'ES Tunis, aṭas n wid yeṭṭalaben bac ad t-id-rren. Lweqt anda heddren diɣenni ismawen nniḍen, ma yella zemren ad ten-id-awin. Nekni, ass-akini, nenna-yas quand même ad d-nawi d acu i d-yewwi weɣmis Compétition, journal sportif, i d-yettawin aṭas ɣef la JSK, u yerza un envoyé spécial ar dihina ar Tunes, yewwi-d ɣef la JSK, gar, bien sûr, Compétition yettawi-d akk ɣef trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, d tagi i tettwalim, la une dihina. Akka tettwalim dakini, voilà d acu i d-wwin ɣef la JSK di le weɣmis Compétition, tzemrem ad twalim di le PDF i d-yetteffɣen tameddit n wass, ma tebɣam ad teɣrem les articles akini, anda d-qqaren JSK Guendouz, neɣ le gardien n Muludya n Lezzayer, ad yili terbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab Compétition, ufan-d, amek i s-qqaren, ufan-d amek izemren ad t-id-awin, donc ad yestenyi imahat di la JSK, qqaren-ak c'est une question n kra n lweqt kan akka, nnan-ak Guendouz ad t-id-awin imahat, akken teẓram iruḥ Ḥadid, gma iruḥ Ḥadid, d aɣbel, la JSK ilaq ad d-taf un très bon gardien, u ma iruḥ-d Guendouz, ad yili, akken qqaren, c'est un concurrent i Gueye Merbeḥ, un grand concurrent i Gueye Merbeḥ, axaṭer Guendouz, c'est un international, tmurt n Lezzayer, donc ad yesɛu amkan-is ula d netta akken ilaq. Aɣmis Compétition yewwi-d diɣenni, yenna-d belli Manṣuri atan qrib ad yessiweḍ ad d-yawi un récupérateur, donc milieu de terrain guinéen, ur d-nnan ara isem-is, mais nnan-d yessaweḍ Akka t-id-twalim, Mansouri tient son récupérateur. Tura, ça dépend le contrat, ma yella t-id-awin neɣ xaṭi. Yuɣal-d uɣmis Compétition ɣef le match n yiḍelli, anda i d-yenna, Belḥusini annonce la couleur, c'est-à-dire Belḥusini atan tura yestenya iswi-ines amezwaru di la JSK. Donc, yewwi-d le premier but contre Ḥemmam Llif. Imahat d lfal lɛali bac ad d-yettawi les buts nniḍen, bien sûr, imi ara tebdu championnat. Donc, voilà, les matchs amicaux pour le moment. Turar, akken teẓram, la JSK dakini deg unnar Arbib, unnar, isem-as Arbib. Annar Arbib s teqbaylit, akkagi. Annar Arbib i d-izgan rrif n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Terbeḥ, dɣa texdem match nul, nettat akked l'ES Ben Ɛeknun. Ma d le match amical wis sin, d win i turar nettat akked Buɛwan deg unnar Bourguiba Hôtel Mirador, terbeḥ 6 yiswiyen ɣer ulac. Tettwalim, Buɛmama yewwi-d sin yiswiyen, Zawi sin, Carir yewwi-d yiwen, Benduma yewwi-d yiwen. Sin ɣer-s diɣenni tella-d temlilit n yiḍelli, akka tettwalim, Benduma yewwi-d yiwen yiswi, dqiqa tis 52, Belḥusini yewwi-d di dqiqa tis 22, d t-id-yewwin iswi amezwaru. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK i ttheggin akkagi. Wa lhedra di les réseaux ɣef surtout Buɛaliya akked diɣenni Gaya Merbeḥ, la wid i d-yewwin awal, Gaya Merbeḥ akked, donc, le gardien i tebɣa ad t-id-tawi la JSK, Genduz, aṭas les pages i d-ittawin fell-as, nnan-ak qrib, pratiquement ad t-id-awin. Aɣmis Compétition s iman-is yewwi-d ɣef wayakini ass-akini. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Mazal yeḥma lḥal dakini ɣur-neɣ. Ma yella kra ar zdat, ad t-id-nawi, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi. Qqimet-d, xedmet j'aime i les vidéos-nneɣ, partagiwt la vidéo, u diɣenni abonniwt, u txedmem-d les commentaires. Xedmet-d les commentaires, ad nehder fell-asen imi ara d-ssiwḍem. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.